Ja mensen, goeiedag, goeiemorgen, goeiemiddag, odi, odi. Dit is niemand anders dan Gino Vient, Obiaman Gino Vient. Mi e bari un dape wan bigi odi na nen fu Tata Obia fu Obia, Gado fu Gado, Konfo fu Konfo, Tyiman fu Tyiman, Kabra fu Kabra, Profe fu Profe. Mi piki fu piki, mi piki fu gron, mi piki fu busi, mi piki fu liba, mi piki fu loktu, mi piki fu sabana. E bari odi gi un alamala, èn ala den konfo san tyari un kon tide fu kon sidon na fesi a tv, a radio, a telefoon, iniwan sani, èn mi e bari wan bigi odi pe un de alamala, nanga lespeki nanga sakafasi. Vandaag is, als ik me niet vergis, 26 juni 2022. Mensen, dit is het programma Akomfo na wi sani. Tide wi o taki baka abra san un taki verleden, wi o tyari en kon moro ini a dipi kon. Maar mi e bari un dape alamala, dape na Sranan kondre, wan bigi odi. Un alamala dape na Wanica, Para, Coronie, Nickerie, Saramacca, Boven Brokopondo, Guyaba kondre, ala den presi dape na Sranan kondre, Kweeklust, Pontbuiken, Latourpasi, Rangupasi, Ephraimszegen, Sunny Point, ala den sma dape na Oost, West, Zuid, odi, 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 odi. Èn ala sma dape na ini Frans Guyana, odi, odi, Veroniki, Sislin, odi, odi, anga yu mama, papa, brada, sisa, ala den sma dape na Frans Guyana, san mi no kari nen, mi e bari un dape wan bigi odi. Èn mi e bari den sma dape na ini Nederland kondre, Groningen, Rotterdam, Utrecht, Amsterdam, Hilversum, Lelystad, Zwolle, Zwolle, Zwolle. Odi, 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 un ala sma dape. Mi e bari un dape wan bigi odi, anga lespeki fu Nana, lespeki fu Tata. Èn mi e bari un ala dape na ini België. Odi, odi. Dape Kenneth, Kathleen, Orlando, Steven, ala sma dape mi e kari dape ini België, mi e bari un dape wan bigi odi. Èn mi e bigi bari wan shout out dape na ini Frankrijk. Dape na ini Frankrijk, Europa. Dape mi e bari odi gi Mels èn den pikin fu en, odi, odi, anga Bayo, odi, odi, anga den pikin fu en dape, anga en frow, anga den brada fu en dape na ini Frankrijk, na Frankrijk dape. Odi, odi, lespeki, lespeki. Èn tide, brada, sisa, mi e feliciteer tu bigisma. Dan wan ben abi wan verjaardag sonde, dat is Letitia Gore, ben abi wan bigi, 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 bigi verjaardag, so a ben prisiri, a du en so bigi, bigi. Odi, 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 mi e gi ala lespeki, ala grani, èn mi e feliciteer yu fu dya uit. Èn dan mi e feliciteer wan tra bigisma dape baka ini Frankrijk. Dat is Marigate, a verjaardag tide dape na ini Frankrijk tide. Marigate, tapu wan yari. Emana Mels Rudolf, gefeliciteerd en nog vele, vele jaren na deze. Marigate, ik ga je later bellen, hoor. Mi sa dati yu wakti mi bel, mi o bel yu. Mi e feliciteer yu, mi e feliciteer ala sma san ben abi verjaardag in de afgelopen dagen en tide. Gefeliciteerd. En dan mi e bari ala sma dape san de na Sranan kondre, san siki, pe yu de. Efu yu de na at'oso, efu yu de na oso, kon esi baka na yu lobiwan. En dan mi e condoleer iedereen die tyari den lobiwan go na sabana met hun verlies. Maar so a de, so a tan, brada nanga sisa. En brada nanga sisa, ik ben niemand anders dan Gino Vient, Obiaman Gino Vient, Titi na Kantasi Obia. Mensen, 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 mensen. Den man e taki son leisi, grontapu no prati nanga liti. A no de so, grontapu prati bun. Na wi libisma, na wi libisma no prati nanga leti, kon poti ensrefi so wan ten taki en. Maar na wi libisma e meki a grontapu de fa a de tide. Na wi libisma e meki en moeilijk. A no fu a grontapu de, wi e vernietig a grontapu wel. You know, dati wi e du 100%. Ma brada, sisa, mi wani taigi un tapu tide taki, wi o taki abra wan belangrijk sani, èn a belangrijk sani disi na fu den sweri san mama, p'pa, abra, omu, tante, sisa tapu den pikin, èn san musu go doro, bika wan sisa aksi mi fu taki abra sani disi, fa den go om anga, san den kan du anga sani disi. Èn dan mi o go doro tapu a tori disi tide go doro. Ma in elk geval san mi wani taigi unu tide, lobi yusrefi, bribi ini yusrefi, èn abi vertrouwen ini yusrefi. Èn no teki yusrefi trowe gwe, poti a dotibangi. No meki un no proferi tu taki un ati kon bron tapu a nana tata, tapu unsrefi. Taki un e teki un pangi, un keti, un kopote, un prodo, un bui, un dri futu patu, un prapi. Un e teki en dan un e trowe en gwe. Te yu du dati, na yusrefi, na wan pisi fu yusrefi yu trowe gwe. Èn efu yu du dati, yu kan waka pe yu wani, yu kan go omeni kerki, yu kan go omeni moslim, yu kan go omeni presi. Yu heri libi, yu o waka leki degedege. Yu o waka bruya, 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 bruya. Sonten yu o si taki, sonten yu o denki taki yu e waka bun, ma yu no e waka bun. Yu e waka bruya, bruya. Omdat sanede, wi libisma, un no abi tumsi, tumsi, tumsi bribi na tapu unsrefi. We, un wani sonten, sonten wan sani es'esi. Èn e go so. Bika sanede, na nana tata, den konfo fu yu, musu du den wroko na fasi. Sonten wi, te un si wan boskopu, un kan si en krinkrin èn un e ferstan indirect, èn a sani kon tru na leti direct. Wan sma kan si wan boskopu, kan si wan visioen, èn tamara a sani e pasa. Wan sma kan si wan visioen, baka tu dei a sani pasa. Wan sma si wan visioen na baka wan wiki, wan trawan si en baka wan mun. Un si fa a e go toch. A e go aan de hand fa a konfo fu san de na yu, fa a e waka tyari a boskopu kon gi yu. Ma wi alamala sabi taki wi alamala na obiasama. No meki no wan sma taigi yu law. No wan sma no taigi yu taki den konfo san yu abi mus du so, mus du so, du so. Sonten a kan, sonten a no kan. Èn moro furu, na konfo o taigi yu fa anga fa yu waka. Sanede mi taki, wi aksi sanede mi taki ala sma abi obia. Omdat sanede iniwan konfo, arki bun, yere. Iniwan konfo san nana tata seni kon, yu abi wan sabi. Ma yu sabi son man gi unu nen taki leki fa mi de ya, na leki fa mi de ya. Mi na wan obiaman bikasi mi abi konfo san sabi san kan de. A konfo san yu de ape, san yu abi, no abi a sabi san mi abi. Èn a obia san de ya mi, a bakaman, a no dri, a no fo, a no feifi bakaman abi, a san moro 10 bakaman abi. Yu ferstan? A abi yorka nanga en, a no abi bakru nanga en. Yu ferstan? Èn dati na wan difrenti, na wan libisma, na tra libisma san no abi den konfo dati. Want iniwan libisma abi konfo san abi sabi. Ala konfo san de abi sabi. No wan konfo no de san no abi sabi. Alamala. Yu ferstan? A dido dido mi e taigi un taki un alamala na obiasma. Omdat un no mus go taki mi, omdat furu fu unu lobi taki taki, ma mi no sabi. Yu aksi yusrefi? No. Ma yu e taki mi no sabi du disi, mi no man du disi, mi no man taki so. No, yu no taki. We, dati na a sani fu toch. Un lobi taki es'esi, mi no sabi. Brada sisa, no du a sani dati. Solanga yu no teki yu krabasi. Pardon. Solanga yu no teki yu krabasi, dan a e poti watra, o poti sukru watra, o poti malasi, yu go sidon of yu go tnapu, yu taki anga nana tata, yu taki anga den bigisma san e tyari yu, san nana tata seni kon gi yu, winsi den, winsi famiri tyari kon tu ini bere, yu e taki anga den. Èn dati na a problem fu unu, un no lobi taki anga unsrefi. No, no, mi e taki a sani disi altijd. Un no lobi taki anga unsrefi. Un no e gi unsrefi a ten gi unsrefi. Ma un kan gi ten fu ala sortu sani, ma te yu kon tapu unu, un no e gi un ten, te yu kon tapu unu fu taki, un no e taki. Un no e taki srefi, un na, ya, dan mi kba. Ya, mi e trowe watra disi dati. San moro mi taki? Mi e trowe watra disi ini a nen fu nana, ini a nen fu tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kabra, mi e bari odi gi iniwan bigisma san lontu fu mama sei, fu papa sei. Dan san yu abi fu du? Ala sani san de ini yu ati, nowtu, ala sani yu mus taki. te yu e trowe watra. Èn te yu e taki, a eerste sma san yu mus aksi pardon, yu mus aksi pardon, ala leisi te yu e trowe watra, aksi Nana Tata pardon fu iniwan sani san yu du, san yu no du anga den wan san ben de bifo, san du sani san den no musu du. Yu ferstan, brada sisa. Èn dati na a fasi fa yu e waka go miti Nana Tata, anga a fasi fa yu e go miti den konfo fu yu. A heri sani de, yu musu man taki anga yusrefi. Yu musu man kruderi anga yusrefi. Yu musu man piki yusrefi èn aksi yusrefi èn piki yusrefi. Èn yu no bruya, son sma e taki, ma na fa mi e yere, ma fa mi e firi, ma fa. Den fa mi e taki altijd, ini konfo e kon wan tra fasi. Ini konfo, ini obia e kon wan tra fasi. Ini yorka e kon wan tra fasi. Ini bakru e kon wan tra fasi. Dati wani taki, yu mus sabi yusrefi. Te mi e taki altijd, wi mus sabi unsrefi na fasi. Èn yu mus luku san e psa. Wan sonten sonten dede, dan san futu fu yu e siki. E seki, e bigin seki. Ne dan, san mi futu e siki na senwe. A no senwe. Wan konfo waka kon. Ma yu no sabi dati a wan konfo. Gewoon so san yu de te yu e yere noso. Dan te yu e yere noso dan yu e dyeme. Ma yu no sabi san ede yu e dyeme. Ma yu e prakseri wan sani. Ma yu no dyeme san yu e dyeme, a konfo waka kon. Plotseling yu ai e bigin pap, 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 ai naki. Plotseling yu firi yu futu e naki pap, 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 pap. Wan san ede? Yu mus sabi san dape. Yu mus abi a firi taki yu, want yu o firi wan fasi taki, ei, wakti. A sani disi a no zomaar, yo. Of plotseling yu e waka ini a oso, dan plotseling yu e firi dati yu wani go sribi, ma yu no wani go sribi, èn plotseling yu futu, yu skin e hebi. Dan wi e taki, ai, mi o go didon, mi skin e hebi. No, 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 yu no mus go didon. No go didon. Go sidon, teki pikin palm, of teki pikin Florida, of teki pikin Pompeia, poti a yu anu. Dan san yu abi fu du, yu e taki baya odi, odi, lespeki gransma doro. Yu ferstan? A dati na a sani san wi abi fu du. Èn san na san tu, furu fu unu, fanafu pikin, sani e miti unu. Fanafu bopo ete mama bere, sani e miti unu. Ma sonten te den sani pasa, 7 yari, 8 yari, yu e kon poti a ede taki sowan ten sowan sani, wan sani bari a mi ede. Ma no wan sma no luku mi. Mi p'pa no luku mi, mi m'ma no luku mi. Te mi e go na den, den no wani taki noti. Te den taki, o, go na disi, go na yu p'pa. Yu p'pa e taki go na yu m'ma, mi no sabi noti. Mi no e bumui anga den sani dati. Ma san na sani tu, brada sisa? A yere fa a sani disi na den sma, mi no sabi fa libisma de. Ma den sma san e du den sani disi, e meki den pikin fu tide, tide, den tron bigisma tide. Dan a sem sani san ben pasa bifo 20, 30 yari, e waka miti den now baka. Wan luku, mi o taigi wan sani. Efu wan sani bigin waka nanga yu, fanafu yu de 8 yari, 7 yari, fanafu yu de beibi. Toch? Èn a bari e koko, kande yu ben abi 10 yari of 20 yari of san, a bari e koko. Èn dan a tapu bari e koko. Yu mus sabi taki a sani dati o waka kon baka. Ma a sani disi san e psa, na den m'ma, na den p'pa, na den granm'ma, den omu, den tante. Omdat san ede, te den sani disi psa, wi e lafu sonten, sonten wi e go a prei, sonten wi e go a prei, wi si den wan yongu pikin, wan 15 yari, 16 yari, kosi konfo. Den go, den brasa, den lafu, ai, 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 dan den bangi en. Dan den bangi en. No. Te den sani disi e psa ini a famiri, un mus luku èn opo taki, ei, na so wan yongu, a yongu yongu dyaso, a yongu yongu disi. Wi abi fu luku sani bika a no zomaar. A no zomaar dati disi e pasa. Yu ferstan? Kon un tyari en go a baka oso, kon un tyari en go a san oso, kon un tyari en go fesi wan prapi, poti watra gi en, dan wi o luku san e psa. Dan efu wan obiaman de ini a presi, go na obiaman, te yu taki anga obiaman, te yu no kon yepi mi dyaso, want mi pikin luku, wan konfo bari. Yu kan taigi mi, yu kan taki anga en, luku sortu konfo waka kon. Taki anga en gi mi. Bika te konfo waka kon, toch, e bari. Altijd den o taki te den miti wan basi. Yu ferstan? Winsi sonten den no miti wan pasi, ma wan sma san e lespeki den na fasi, den o taki. Yu ferstan? Èn dan efu a no wani taki, no tobi tobi tumsi, dan toch yu leki mama, leki papa, of omu of tante, musu kon èn waka miti a bigisma disi wan tra dei baka. Kari en meki a kon baka, bikasi a sani san e bari moro furu na famiri sani. Yu ferstan, brada sisa? Dan mi o kon tapu a sani disi, taki san e pasa ini a sani disi san yu e sonten sonten e si yongu sma, yongu pikin, konfo e bari den koko. Mi o taigi un sani san e psa. Sonten sonten a granmama of a p'pa abi wan bakru, mi o taki en fa a de. Abi wan sweri, mi e kari en sweri, a no trobi san yu go teki, a wan sweri. Di kan meki yu mofu anga en. Abi wan bakru of abi wan yorka. Ma na mama, a sma san go teki en, a sma wani moro sani, dati a wani moro sani meki na a bakru disi, na a sweri disi du. Want dati e kon sori, te yu si a sani e psa taki a mama of a p'pa of a granmama of a granp'pa du so wan sani, dan e kon taki a wani wan sani moro. Dan san a bakru aksi, taki luku no, efu yu wani mi du dati, yu mus gi wan pikin. Of sonten sonten e kon taki kande wan pikin, wan uma abi bere. Kon taki na granp'pa of a granmama go teki en. Dan a granp'pa of a granmama abi umasma, uma, èn kande wan fu den de swanger, dan a bakru taki luku, a pikin san e kon dape, mi o teki a pikin dati. Mi o teki en. Mi o teki en leki mi pikin, mi o sorgu en. Kande sonten sonten a mama no sabi, ma sonten sonten a mama sabi. Want a mama mus gi toestemming tu. Dan a kruderi o kruderi, ma a mama o prei wan sortu fasi taki a granmama, kon taki a granmama o prei so wan fasi dati a mama srefi, a wan san abi a bere, a uma san abi a bere, no sabi trutu ini a tori kande sutu, ma a sabi wan pisi. Yu ferstan? Want belofte o meki. A san e psa now, te a pikin dati gebore, toch? A kande bifo a pikin dati gebore, den o du wan sortu ritual, den o du wan sortu wasi nanga pikin, anga a uma san abi a bere. Zogenaamd kon wasi puru fyofyo, kon wasi disi dati, no? Na abra dati, a abra o pasa. Na abra o pasa, san o pasa, a pikin o go, o tron a pikin fu a bakru. Te dati pasa, toch? Fruku fruku a pikin dati, te a kon gebore gewoon, na direct a e si en, bika te a gebore a bakru snapu dape leti na sei a bedi. A e luku a pikin. Daarom sonten sonten te wi e si pikin opo den ai, dan den luku go a wan sei nomo. Sonten den e bari, sonten den no e bari. Dati wani taki den e si a bakru. Yu ferstan? Den e si en. A e luku den. A e taki anga en. Daarom dati sonten sonten dati si a pikin dati e wai prei. E wai prei, a e taki anga ensrefi, a no e lafu. Yu ferstan? Te den sani disi psa, brada nanga sisa, dan a mama, a papa, sonten sonten a papa gi toestemming, sonten a mama no sabi srefsrefi tu. Yu ferstan? Èn dan san e psa now, dan a pikin dati, wan dei kande wan famiri prei de, dan a bakru kon sori ensrefi. Meki a famiri si en. Yu ferstan? Dan a kon dansi. Ma dan a kon dansi, a no dansi tapu wan bakru prei, wan bakru singi. A dansi kande tapu wan ingi, wan kromanti, wan apuku. Yu ferstan? Dan sonten a famiri o prakseri dati a wan ingi, wan kromanti, a disi, no, noti dati. Dan a pikin dati no, te no wan sma no luku en, a e waka, ma a bakru e begeleid en. A bakru no du en ogri. No, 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 no. A bakru o tyari leki wan papa of wan mama, bika yu abi uma, yu abi man, man bakru. O begeleid en, maar a bakru no e ferstan dati luku a pikin disi no sabi noti. Dan sonten, a no sonten, altijd a bakru disi e suku pusu a pikin, e suku meki communicatie taki anga a pikin, e suku puu meki a pikin ferstan. Ma te a pikin dati e go na en p'pa, taki luku p'pa, luku ma, a dyersi mi e law. Wan sani e taki anga mi, no sabi. Mi e yere, of taki mi e yere sten. Of mi si wan sani, mi si so, mi so. Sonten a mama, p'pa, a no alamala, den opo go luku. Ma sonten moro furu den no e go. Moro furu den no e go. Dan san e psa anga a pikin disi? A pikin sonten, a pikin disi sonten, sonten prakseri taki mi e law. Wan sani no de anga mi, mi no, you know. Èn sonten, sonten, kande a pikin disi e arki na bakru, dan sani e go bun. Ma a no ala sani a man ferstan san e psa. Dan san e psa now, dan yu leki pikin, yu e waka, yu e waka, yu e kon ini a grontapu, yu e libi, yu e libi, ma yu no e libi na a fasi san yu mus libi. Sonten sani e psa anga yu, sanede sani e psa anga yu, bikasi yu no e arki yusrefi, yu no e arki a bakru, bika te a bakru taki links, yu e go rechts. Yu ferstan? Èn dati na wan mama probleem san e ontstaan. Sonten, sonten, famiri abi sani. Sweri, kon mi taki na fasi den abi sweri, dan den o abra en gi wan pikin. Ma sonten, sonten, den no e taigi a pikin taki luku, na sowan sani mi o abra kon gi yu. Sonten, sonten den e gi a pikin taki, yu si a wakatiki disi, te mi no de moro, na fu yu. A na wan moi wakatiki, yu leki pikin, yu breiti. Taki, ei, mi p'pa o gi mi a wakatiki, of mi p'pa o taki, leki te mi no de moro, te a bui disi san mi abi na fu yu. Èn ala den sani san mi abi dyaso na fu yu. Sonten a papa of a granpapa ben wroko. Toch, a ben wroko. Dan sonten, sonten a wroko, dan yu kon tapu wan pisi, dan a o abra en kon gi yu, gi a pikin. O taigi a sweri taki luku, mi o meki yu go na wan tra basi. Èn a tra basi na sowan sma, sowan sma mi wani yu meki go. Te a mofo dati meki, yu leki pikin no man du noti. Yu no man du noti, yu no man du noti. Omdat sanede, sonten wi e aksi sanede, sanede mi no man puru en, sanede mi no man trow en, sanede mi no man wasi en puru. Mensen, efu yu granp'pa go, efu yu granmama, efu yu mama, of efu yu p'pa go teki, dati yu no man puru, yu no man go spikri en, yu no man du noti. Na lafu o lafu yu. Yu ferstan? Èn a den bigisma san e tyari yu, san e wroko nanga yu, o taigi yu taki yu no man du dati. Dati yu no fasi. Yu ferstan? You know, a e kon, a e abi, yu teki a tiki, of yu teki a bui, of yu teki a yeslinga, yu ferstan, of yu teki a teitei, toch? Of yu teki a keti. Want a keti, a leslinga, a bui, na dape a bakru e sidon. Dape na en posu. A dape den sreka poti en. Toch? Te yu abi den sani dati, ala sani san yu granp'pa, yu p'pa, of yu mama, of yu granmama, suma ben du anga a bakru disi, a dati a bakru mus o du yu. A dati na a bakru disi no e wroko. Èn yu now san abi en, yu no e gi en opdracht, dan a o kon krakeri yu. Sonten o pusi, sonten o taigi sani, sonten yu o aksi yusrefi, san, mi no sabi den sani disi, san. No. O taigi go so, o taigi du so, o taigi ala so sani o taigi. Yu o si wan lo sani, ma yu now, yu no sabi noti. Noti, noti. Yu no sabi fa a wroko anga sani disi, anga bakru disi, anga sweri disi. Èn daarom, brada nanga sisa, san mi o taigi un tide. Solanga Yu e kon, èn solanga yu de dape, brada nanga sisa, un alamala san de dape, un ati, den wan san e ati. Èn mi e aksi unu, un share a program disi anga ala sma. A wan fu fesi ala den program fu mi, mi e begi unu. Omdat sanede, a sani disi na wan bigi, bigi, bigi problema san de na wi mindri. A no trobi efu yu a Hindustani, a no trobi yu a Krioro, a no trobi yu a Yapanesi, of a no trobi yu a Sneisi of san. Disi na wan problema san de tide, tide, e kwinsi furu fu unu, brada nanga sisa. Omdat sanede, mi no e taki dati den sma san ben de bifo ben ogri of wat, no. Mi no sabi san den ben denki, sanede den no wani abra èn abra den sani na a fasi san den musu du. Èn mi no sabi sanede den kon tapu a sani disi taki den musu seri, mi e taki seri, ma a no seri, den abra pikin gi a bakru of gi a yorka. Te a e kon tapu a pisi dati, te yu si den libisma e du a sani disi, mi ben taki en na fesi, den libisma wani moro fu a bakru fu du. Dan a bakru o pusu gi den dati a mus du dati, dan den mus du dati. Yu ferstan? Èn te dati pasa, sonten a e kon tu later, yu san abi en, san mama, papa, granpapa, mama, papa seri, abra en gi a bakru yu, leki pikin. Dan sonten yusrefi, moro lati later, o aksi a sem sani tu fu yu meki yu du. Yu ferstan? O aksi a sem sani. Fu du so wan sani tu. Ma dan yu mus sabi taki te yu abi en, yu mus altijd meki mofo taki a mofo san yu meki anga mi, anga yu fosi basi, a no a sem mofo yu o meki anga mi. A no a sem mofo. Wi o meki wan tra mofo. Yu ferstan? Èn sonten, sonten, mi e taigi unu disi, brada nanga sisa, a sani disi na wan moeilijk sani. Te yu no sabi fa yu mus wroko nanga en. Te yu no sabi fa yu mus go om nanga en. Te yu no sabi san yu mus du. Leki pikin san abi en, san mama, papa seri kon gi yu. Abra en kon gi yu. Gi wan papa, gi wan mama. Sondro taki, leki yu sabi, den man e dopu yu taki yu abi a peetvader of a peetmoeder. No, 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 no. Den du en kibri kibri. Èn den no e taigi yu. Den no e taigi yu noti, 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 noti. Sonten den o taki wan sani taki, ya, yu si den sani san mi abi, te mi no de moro, mag je allemaal hebben, zijn van jou hoor. Ma na kori den e kori yu. Den kori, den e kori yu. Of te yu go na granmama, granmama e bori ala nyanyan gi yu, gi switi nyanyan, e gi ala sani, ala sani san yu aksi granmama of granpapa e gi yu. Ala sani. Yu nen moro, a lobi yu moro alamala. Ala sma lobi moro yu. Den e aksi srefi, sanede, abi pikin, abi tra granpikin. Sanede a lobi mi wan, ma dati un no e aksi, omdat sanede un lobi a sani dati toch. Un breiti. Yu ferstan? Mi opa of mi oma verwen mi, of mi moeder verwen mi. Want ini a heri sani, sonten, sonten a mama srefi san go teki kande, abi wan pikin san e verwen, e gi ala sani, ala trobi, ala sani e gi en, bika sanede. A gi wan mama, a gi wan papa, a gi wan mama, a gi wan papa kande. Yu ferstan? Èn yu now, yu libi e go. Luku, a sani e sori sonten leki na wan ogri sani, na wan takru sani. Maar a no wan ogri, a no wan takru. Yu no kan kari en ogri, no kan kari en takru. Omdat sanede mi taki dati, san na ogri, san na takru. Un sabi san mi ben taigi wan sani dati, wat is goed en wat is niet goed. Yu e si san bun, trawan no e si en bun. Maar a probleem de taki te yu no man go om nanga en leki pikin. Te yu no man go om nanga en, dape a probleem de. Te yu no man ferstan na bakru. Èn te na bakru no man ferstan yu, of a yorka, dati a probleem de. Yu leki san abi en, brada nanga sisa, san mi o taigi unu tide. Bika yu o sabi, èn yu sabi taki wan sani e waka nanga yu, wan sani de nanga yu. Efu yu p'pa of yu m'ma of yu granm'ma of granp'pa of famiri no wani dyugudyugu, want sonten sonten a famiri no wani bemui. Omdat sonten sonten sowan fu den toch, san go teki toch, èn san abra kon gi yu toch. Sowan fu den ben de ogri, den ben du ogri sani. Sowan fu den ben kiri sma, ben wisi sma. Èn a sweri dati, a bakru dati, of a yorka dati, en na wan gangster. Daarom sonten te yu si bakru bari kon, toch, e waka kon tapu sma, de tapu sma, den taki den ogri, dan gangster, dan disi. Te a taki a sani dati, dati yu mu sabi taki na tru, a e waka wan, a de nanga a fasi fa en basi san ben de bifo ben abi en, ben meki ala, du ala sortu sani, èn a ben meki a libisma denki taki en na wan gangster, en ogri, a kan du ala sani, no wan sma no man fasi en. Ma na wan fowtu dape. A no tru. Un mu taigi un wan sani. Leki fa un yere sma e taki man de a bilo, man de a tapu. Oké? Ma a no so a de. A no so a de. Of den taki man de moro man. A no so a de. San de, iniwan obia obia. Un ferstan? Iniwan obia obia, dati wani taki, san na obia dati man du, a tra obia dati. Kon poti en baka. San a obia dati kan du, a tra obia kan du en moro bun, of a kan du en moro tra fasi. San a obia dati kan fasi, toch? A obia disi kande no man fasi. Te a obia dati go, dan wan bakru de, ma a no man fasi a bakru. A no man puru a bakru kmopo kon. Ma wan trawan e kon, dan e hari en puru. A no trobi fa a bakru ogri, a no trobi omeni bakaman bakru abi anga yorka. Te a obia dati doro, na a bakru dati, anga den bakru kon taki, a e tii. Un ferstan? Dan un mu sabi taki, no wan bakru ogri, no wan bakru na gangster. No. No wan bakru no abi en basi san o waka miti, o kon waka miti en. Want te a basi waka miti en, dan o tiri. A no trobi fa a de. Yu ferstan? Daarom di doro, di doro, un mu sabi taki, a no trobi o fa na bakru of a yorka de. Wan basi o kon altijd, o krutu anga en, o taki anga en, o poti en na fasi. Daarom di doro, di doro, unu san abi, unu san de san mama of granpapa of papa gi unu wan bakru leki papa, of wan mama bakru leki mama. Un san e waka nanga dati, un mu sabi taki, pardon, un no mus si en leki ogri, un no mus si en taki o tyari un go a bruya fasi, un no mus si en taki, of un kon denki taki un wani puru en. Omdat sanede, te wi e yere taki a wan bakru, wi e prakseri, is altijd slecht, na takru. No, no, no. Nooit a takru. Nooit a slecht. Na fasi fa yu san abi en e tyari en. Dape a e kon, dape a e kon na san dati. Un no musu arki san trawan e taki abra bakru. Want dati na moro lei sani san den taki abra bakru. Ya, bakru de san ogri. Mi no taki den no ogri. Ma na libisma meki ogri. Yu ferstan? Na libisma. Èn efu na bakru of a yorka de nanga yu, brada nanga sisa, san yu abi fu du, teki yu krabasi, teki wan grasi watra. Kruderi anga en. Kari en kon. Dan yu aksi, fa mi e kari en kon? Efu, arki bun, brada nanga sisa. Unu san abi bakru papa, bakru mama. Un no kan taigi mi dati noiti un yere a taki anga unu. Un no kan taigi mi dati. Èn solanga yu abi dati, toch? Dan yu mus sabi toch, brada nanga sisa, taki yu kan du iniwan sani. Yu no mus go, yu sabi san na san, brada nanga sisa? Wi e go luku, wi e go suku san tumsi furu, un wani san tumsi furu, un wani taki. Want sonten na san wi e yere toch, dati un wani baka toch. Ma no e go so. San un musu du, arki bun, brada nanga sisa. Leki fa yu e yere a e taki anga en, dan yu mus arki en, dan yu mus piki en. Yu ferstan? Èn den mus aksi. Solanga yu no kisi wan piki fu en, yu no mus du noti. Den aksi srefi fa mi o sabi a piki kon. Sonten a firi o kon taki, ei, yu mus go du so, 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 so. Na en kon tyari a firi gi yu. Want mi o taigi wan sani. Sonten wi e prakseri. Fa mi e kruderi nanga a bakru, a papa of a mama. Sonten a e taki a yesi, ma sonten a e tyari a firi kon gi yu. Èn sonten a firi, na en. Yu ferstan? Sonten a kan de taki son leisi, gewoon so yu e si, yu e waka langa plasi, yu e si, yu e swing, vup. Yu e go na links, of yu e go na rechts. Ma dati no ben de yu gedachte, yu de gedachte yu e go langa langa. Ma plotseling yu e go na links of yu e go na rechts. San dape, suma dape, suma poti du dati? Na mama fu yu, of a papa fu yu du dati. Dan yu no, of sonten yu e waka. Ma te yu meki wan stap, yu e yere wan tra stap tu. Sonten yu sidon ini wagi, te yu go ini wagi, a yesi wan sani de a bakasei na wagi a sidon. Te yu de tapu yu bromfiets, a yesi yu e firi wan sani de a yu baka. Na bigi, na papa fu yu of a mama fu yu dape. Dan yu no mag frede. San yu abi fu du, den taki, ai baa, kon gwe. Kon gwe. Luku, mi o taigi wan sani ya, brada sisa. San yu papa, san yu mama, san yu granpapa go teki, of yu granmama go teki. Sonten den go teki en fu kon na fesi, den fa mi taki sonten. Na leki, na fa a ben de bifo, bifo slafu ten, bifo slafu ten, slafu ten. Bifo wi alamala. Den sma fosi, a no trobi suma na yu, so tra sma na yu. Un sabi sonten, son sma abi en tranga, tranga. Kon taki iniwan sma abi en tranga. Son taki, te yu si sma abi moni, abi ala sortu sani. Yu no prakseri dati noiti den ben abi a tranga. Want yu mus aksi yusrefi fa den kon na moni. Sonten den go wini lotto of san so, ma ini a algemeen wi e taki. Ala sma abi en tranga. Un sabi dati ini wan osu wan kroisi de, ini wan osu wan problema de. Yu no mus go denki taki te mi abi wan tra mama, wan tra papa, geestelijk, yu sabi toch, taki a wan slecht ding. Un no mus abi a denki dati, un mus puru a denki dati, un no meki sma fromu unu nanga a sani dati. Want a no Nana Tata gi yu, na yu granmama, yu granpapa, yu papa of yu mama gi yu a dati. Onrechtmatig. A disa. Ma yu now san e kon, san abi en, yu no mag, yu no kan du noti nanga en. Yu no kan trowe en, yu no kan go wasi en puru, yu no kan du noti nanga en. A enigste sani san de, yu abi brasa en hori, yu abi kon begrijp en, kon ferstan en. Dati wan yu mus du. Begrijp en, ferstan en bun, waka na a pasi san a e sori san waka. Want noiti a papa, yu mus sabi wan sani, arki bun. Sonten mi e taki, sonten wi abi sma san abi furu problema nanga den. Omdat san ede a problema de, den abi problema. Dan bikasi yu no man ferstan na a bakru of a yorka, of yu no wani arki. Want yu sabi, a no ala mama, a no ala papa e meki den pikin go na a leti pasi. Yu abi furu mama, yu abi furu papa san no abi trobi nanga den pikin. Yu ferstan? Ma yu sabi, in het algemeen, yu mama, yu papa o altijd wani bun gi yu. Na so na bakru disi wani bun gi yu, wani meki yu kon, na wani meki yu libi na bun fasi. A wani gi yu ala sani. A wani gi yu ala sani fu a grontapu. Kon taki na grontapu sani. Efu yu wani rij wan Mercedes, efu yu wani koni, efu yu wani du disi, a kan gi yu ala sani dati. Èn a e gi. Want sonten na dati a mama, papa go teki. Ma dan mi o go abra dan wan tra sani baka, abra a srefi sani taki, sonten na konfo disi, na sweri disi, na bakru disi, na a srefi sani mi e taki. Den ben meki en, a papa of a granpapa go teki en, of a granmama go teki en, fu yepi sma. Toch? Fu yepi sma. fu yepi a bere, kande sonten sende wan siki ben de of wan sani ben de. Ini pranasi, te sweri de ini pranasi, den no e abra sweri, sweri no e abra. Na gewoon fasi. No, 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 no. A no e abra zomaar. Bika sonten, sonten a sweri toch. Kande feifi sma of siksi sma e go over a sweri. A no wan sma e go over a sweri. Èn efu a taki sonten a no wan sweri de. Ma sonten te bruya sa, dan den sweri e gwe. Den gwe pe den wani. Ma kon taki, kon poti en so tapu, den wan san no de a pranasi, san libisma no go teki fu meki wroko. Obia wroko. Dan yu now san yu papa of yu granmama sa di abra en gi yu, gi a bakru wan pikin, yu leki en pikin. Dan yu now o man du sonten sani san wan obiaman kan du. Èn yu o man si sani tu, yu o man si furu. Yu o man si san pasa nanga libisma, yu o man si ala sortu sani. Yu e kisi boskopu, yu e sensi, yu o si taki te wan sani no pasa ini a bere, yu o sabi ala sani. Èn daarom tide doro mi e taigi furu fu unu taki, efu yu sabi, yu abi wan bakru nanga yu, yu mus luku bun nanga yu famiri. Mi e taki en plain fa a de. Efu yu sabi taki wan bakru de a yu tapu, of mi o taki en plain, efu yu e yere taki yu e arki yere sten ini yu yesi, yu musu de voorzichtig nanga yu famiri, san yu e taigi yu famiri. Sanede mi e taki dati, omdat famiri o suku fu kiri yu. Mi e taki en plain fa a de. Famiri o suku fu kiri yu. Omdat sanede, a famiri sabi taki disi na den wan san e wroko. Nanga den wan san e gi moni. Ala, a kon taki ala den man. Un mus de voorzichtig. Omdat sanede, famiri now, sowan fu den, moro furu, man nanga umasma, den kon yere, want den go diki diki, want den wani sabi furu abra a famiri bere, dan den kon yere taki, ei, granpa ben abi wan konfo san ben gi moni. Of a ben wroko. A ben sabi sani. Dan den wani en. Den wani en, want den wani du san granpa of granma ben du. Of mi p'pa of mi m'ma, den wani en toch. Na toch yu e si taki den e feti abra, a famiri dati e feti abra konfo. Moro furu san den e feti abra, na wan bakru of wan yorka den e suku. Ma sonten, sonten den no sabi taki na wan bakru of wan yorka. Den no sabi. Omdat sanede, dan a konfo ben bari, a konfo ben taki mi na wan kromanti. Of mi nen ben de dya, dya so. Dan den prakseri, ai, na wan kromanti, na wan apuku, na disi, na wan ingi. No, na wan bakru. Ma den no sabi. Yu ferstan? Of den e luku fu wan fodu san e tyari moni kon. Bra. Wan lala fodu san Nana Tata poti a grontapu, no e tyari moni kon. No, no. Ma na sani san den yere, san den denki. Èn yu san yu e si furu, leki pikin fu a bere, yu e si ala sortu sani, a problema fu a famiri, konfo e taki nanga yu, konfo e taigi yu ala sani. Yu mus de voorzichtig san yu e go taki nanga yu mofo. Sonten, sonten den o kosi yu, den o taigi yu ala sortu sani, den no wani bribi sonten, sonten. Ma efu den kon sabi taki na konfo e bari a yu, of na yorka de a yu, den o suku fu kai. Den o wasi yu fromu watra, den o suku ala sortu sani, ma efu yu e arki na yu srefi, na konfo. San, èn dati na belangrijk toch, brada sisa. Yu mus arki na yu srefi èn yu no waka ini den law fu den a famiri. Wan momen te wan lo sma dede abra a sani disi. Wan lo sma famiri srefi du sani, tak' den sma kande sonten kon law èn dede. Bika den go du sani bakabaka, èn dan sonten yu leki asi fu a a sweri no sabi, èn a sweri warskow yu taki luku, so, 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 ma kande yu tranga yesi, dan san o psa nanga yu? Daarom brada sisa, san mi o taigi unu taki, efu yu abi pikin, dan mi o go nanga unu san un abi pikin. Want kande na sweri no de na yu. Ma kande a go na yu pikin. Zodra yu si yu pikin e waka kai yu, te yu taki wan sani e taki nanga en, yu abi fu poti en sidon direct. Ma te yu o poti en sidon, yu no taki nanga en leki wan 7 yari, of wan 8 yari, of wan 10 yari. No. Yu no go taki nanga en leki wan libisama, yu o go taki nanga en leki konfo. Dan yu o begi na konfo, meki a konfo sori yu fu ala san de. Èn yu kande srefi sabi, leki mma, leki ppa, taki no, a pikin disi, wan sani de na en tapu san e trobi a pikin. Wan mama no kan waka kon taigi en pikin, ik weet niks. Efu yu mama kon taigi taki a no sabi noti, a e lei. Mi e taigi yu tru. Efu yu mama kon taigi taki a no sabi san psa nanga yu, a e lei. Efu wan bakru de na yu tapu. Efu wan famiri bakru de na yu tapu. Of a seri seri. Dan te yu taki a no sabi dati sowan sani de na yu, a e lei. Kande a no sabi dati a bakru sweri, ma sonten a sabi, bika kande sonten ensrefi leki mama seri yu, papa seri yu. Te yu mama of yu papa kon taigi taki a no sabi, yu kan waka gwe, yu kan go waka go luku san e pasa nanga yu. Want yu no kisi pikin fu a mama fu yu anga yu papa. Yu no kisi pikin fu yu granmama, yu granpapa. San e psa nanga yu, den no o taigi yu. Bika den no wani meki yu sabi. San ede? Mi no sabi. Mi no sabi. Takru ati. Èn mi o taigi unu dyaso wan sani. Son libisama, famiri, mama, papa, granpapa, granmama. Te den sabi taki yu na moni greba fu a famiri, na konfo san de na yu tapu, san den abra kon gi yu, e gi moni. Den no o taigi yu, den o taigi yu, ei, go a wenkri go bai disi, of go a wenkri go plei a loto disi, of teki a sani disi, poti mi anu, du so, du so, du so. San e pasa? Na a koni fu a bakru, a bakru abra gi den a koni, dan den go du den sani san den abi fu du. We go piki wiri gi mi. Kon, ai, kon, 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 kon go piki wiri. Lo teki ya tyari go piki wiri. Kon, kon, kon sidon meki a watra disi. Yu o prakseri, ai, yu o yepi, yepi. No. Na konfo san de na yu den gebruik. Èn a no den wawan e du en dati. Tra sma e du en te den si, te den ai fu si. Daarom yu mus sabi yusrefi. Daarom yu leki mama, leki papa, yu mus leri yu pikin. Èn efu yu si yu pikin de wan fasi san yu sabi taki is niet gewoon een kind is hier, dan yu mus sabi taki yu mus gro a pikin kon ini a sani, taki nanga en, taki nanga yeye. Sonten, sonten yu mus arki en. Yu ferstan? Want efu yu no du dati, yu o libi wan sani na baka gi a pikin, san a pikin o abi mama problem. Oké? Dan yu kon tok tapu fa sonten, sonten a e kon kon taki bigi, bigi sonten, sonten a mama of a papa of a granpapa e seri yu. Yu kan de bigi, bigi. E abra wan sani kon gi yu. A no taki te fanafu a bere, sonten, sonten a e sa so, ma sonten, sonten bigi, bigi a granpapa e kon kari taki, ei, mi pikin kon dyaso. Wan sani psa now, a granpapa kruderi banga anga sweri yere anga bakru. Taki luku, of a sweri taigi en taki luku, a bakru taigi en taki luku no. Mi wani go dape yere te yu no de moro, of mi o gwe, mi o abra gwe, want Mi no wani tan nanga yu moro. Yu ferstan? Of a p'pa of a granp'pa no wani du, no wani wroko nanga yu moro. No abi en fanowdu, a no wani wroko nanga yu moro, a wani abra en. Dan a p'pa o kari, a granp'pa of yu granm'ma of yu p'pa of yu m'ma o kari kon taki yere no. Kon, kon, kon. Ma yu o taki wan sani. Yu o prakseri a man o taigi yu a leti sani. No, o kon kori yu. Yu sabi toch? Of san o kon du kande sonten so taki, ei, yu e tapu wan bigi yari so wan ten, so wan ten. Wi o gi wan poku. San yu denki fu en? Yu leki pikin, yu o breiti. Tapu yu fiyari so, yu fiyari de, yu p'pa o dansi, of yu m'ma, of yu granp'pa o dansi. Yu sabi toch? Of sonten den o taki den o gi wan gewoon. Kande gewoon so, den no gi so, den gi gewoon wan prei. A prei dati, a wan bakru prei, pe den abra yu, pe den gi now wan nyun m'ma of wan nyun p'pa. Dan den o weri ala sortu sani gi yu. Dan ini den weri san yu weri, dan kande den gi wan taitai. Yu ferstan? Kande den gi wan sani poti na yu futu. Wan dape a sani de toch. Niet weten taki na gi den gi wan p'pa of wan m'ma. Yu ferstan? Dan yu now e prakseri taki, ai, a famiri lobi mi. No, no. Kande a sani neti, yu si wan man snapu na yu fesi of si wan uman snapu na yu fesi. Yu ferstan? Èn so den e du en. So den e du en. Ala sortu fasi de, ma disi na den sortu fasi san den e du. Den no e kon krin na yu tapu, dan den o taigi yu taki so. Den wan san e abra en na sweri san e wroko, ma den algemeen, den wan san e gi moni, den wan du, den wan san e, fa den kari, e wroko, den dati sonten, sonten a famiri, a sma san abi en e abra en go gi wan pikin, of e abra gi wan neef, efu a neef wani en. Na so e go. Sonten den wan, den libi en gewoon ini wan kasi of ini a dofo fu den. Dan den dede gwe. Te sonten sma e taki den wroko nanga wan sweri, sonten na den go teki den eigi sweri. Sonten den kisi en fu wan sma. Ma den wan san mi e taki tide abra, na den wan san mama, papa, granpapa, granmama abra. Wi e taki seri pikin. Den meki taki so isi, sweri pikin. Yu sabi toch? Sweri pikin na den pikin san yu m'ma of yu granpapa of yu granmama gi yu wan nyun mama, yu wan papa. Ma un no frede, leki fa mi taki, un no frede fu a sani srefsrefi. Wan san un sabi, un no go na obiaman go aksi obiaman fu puru en gi yu. Bika te yu go dape, te yu go dape, te yu go waka nanga denki fu du dati, mama, mama problem o sanga yu. Èn a bakru o taigi taki yu no man du dati. Èn noiti a bakru o poti a denki dati ini yu ede fu du dati. Want o bari yu. Èn yu o bari fu ini wan sani san yu e waka fu du. Ma na problema de, taki sonten son fu unu no wani en. Un no wani en. Wan ben taki sanede mi wani en, mi no wani en, mi no aksi fu, mi no wani en. Yu sabi te yu pikin, yu a no eigi basi toch, te yu pikin toch. Is je moeder, je vader maakt beslissingen toch, of je oma of je opa toch. A no yu. San den e du a fesi, yu no man broko. Yu no man broko. Fa yu o broko en? Yu wani dede pasa? Yu wani kon malengri? Dati yu wani? Dati yu wani? Leki umasma, yu wani go kisi wan malengri pikin? Ma den o strafu yu toch. Èn den o strafu yu hebi. Yu ferstan? Dan san yu o du? Yu no man du noti. Yu abi fu libi nanga en. Rustig. Èn ala, èn luku mi o taigi un, brada sisa. Kande sonten, sonten yu o prakseri taki, ma Nana Tata na en poti ala sani tapu grontapu. Fa a mus, sanede a de so? Ma leki fa mi taigi yu taki toch, libisma e taki grontapu no prati nanga libi. No, na libisma Èn meki ala den sani, want efu yu granpapa of yu granmama no ben gi yu wan nyun, wan bakru, leki papa of leki mama. A no bo pasa toch. A na nana tata taigi yu mma, of taigi yu papa, of taigi yu granmama, of yu granmama. Fu du dati. Na den wan du en. Omdat san ede, na san a bakru aksi den. Èn na san den aksi a bakru fu du. Kande den abi wan wenkri, den abi tu wagi, tu truck, abi wan bedrijf, ma den wani wan moro bigi bedrijf. Dan den go na bakru taki, o, mi wani a bedrijf mi kon moro bigi, gi mi omeni moni fu meki a sani kon pasa. Dan a bakru taki, yere no, mi gi soso, ma efu mi gi wan sani, yu mus gi mi sowan sani baka. Mi wani sowan sani, sowan sani. Den go agri. Want den wani en. Den wani kon moro bigi. Of taki den teki en fu wroko. A wani du moro bigi wroko. San wan echte obiaman kan du. O taigi taki luku so, luku so, luku so. Dan sonten, sonten yu e si sama, den pikin fu den, un sabi a sani san mi o taigi un dyaso baka, un sabi a sani, yu si, wan heri ten. Èn te nanga now e pasa na Sranan na skoro. Sma, den man ben taki, den pikin, den kinderen gaan in tranen. Soso puru tranen den kon. Bakru e bari na den tapu. Sweri. Na famiri sweri e bari na den tapu. Famiri sweri, brada. Na san famiri kande abra gi den pikin of san waka go na den pikin. E gi den syen. Dan den man e go taki taki, ya na san san de tapu a skoro, dan na rotzooi, is bunch rotzooi. Te den noiti si wan obiaman taki o go suku yepi fu du so, so, so. Saide, omdat den sabi taki san e bari tapu den pikin, na bakru e bari tapu den pikin. Èn den srefi kande frede gi bakru. Dan den no go. Want den sani san e bari kande a no sani san, a no gewoon sani. San den bakru dati kande dati bakru san ben du ogri, san sma poti fu du ogri, mama ogri. Yu no wani go doti yu anu ini a sani dati. No, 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 no. Srefsrefi. Leki wan obiaman. Mi, fu taigi un tru, a no taki mi no go doti mi anu. Ma mi o go, mi no frede fu go. No, te den frede go. Mi o go miti anga bakru. Ma mi na bakru, bakru na mi. Saide mi no go miti anga en? Yu sabi toch? Ma te yu a no wan echte obiaman, yu o frede. Yu ferstan? Go luku san na problem, na leki fa mi taigi unu. Unu san un sabi taki mma, p'pa, granp'pa, granm'ma gi wan papa of gi wan mama. Yu mus go waka miti a bigisma disi. Waka en na a fasi. Un alamala sa, dati lotu, brada sisa. Efu un sabi wan sma kai yu, dan te yu taki, ik hoor stemmen, un kan bigin taigi a sma dati is een bakru. Un kan taigi en dati na wan bakru. Un kan taigi en plain na wan bakru da yu, na wan famiri bakru da yu, ma yu no frede gi en. Yu mus taki anga en. Teki yu krabasi, taki anga en. Un brada nanga sisa, leki fa mi taigi un taki taki. Un no frede. Un musu yepi unsrefi. Vanaf tide, leki fa mi taki, vanaf tide, wan sma, wan mati, wan kompe, wan famiri kai yu. Dan te yu taki, so, so, efu san, wan sani e taki anga en, wan sani e waka anga en, e yere sani na en oso. Un piki en taki a wan bakru of wan yorka. Ma a no musu frede. A no musu frede. Na wan sani fu a famiri de anga en. Fa a de anga en, yu no sabi. Want yu no mus go doro toch efu yu no sabi sani toch. Ma dati un mus taigi den brada sisa. Èn un no syen, un no frede tu. Efu a taigi taki wan sani e bari na mi tapu son leisi, mi kan de. A sani e bari. Dan te taki, yu sabi fu kari, ya mi kan kari en soso. Dan yu no, brada sisa, go na a sma oso. Dan te yu e kari na bakru kon. Dan te a bakru kon toch, yu mus taki anga en gewoon. Aksi en pe a komopo. Fa a nen. Saide a e waka so. Taigi en taki luku, na yu asi. Sori yu asi ala sani san a musu du. Of efu yu asi e du wan verkeerd, yu taigi mi, dan mi sa taigi en. Ma no go fara moro fara. Èn yu no abi frede taki a bakru o du yu wan sani. A no o du yu wan sani. Tenzij yu o go nanga law gedachte ini en, want a bakru o leisi snel. Dan a o sabi, a o sabi efu yu bun, efu yu no bun. Èn a o sabi efu a o taigi yu taki tu, efu a o kon. Want sonten, sonten a no wani kon, a no wani meki yu, a no, kande sonten, sonten yu libi, yu leki libisma, yu ati takru, dan a no kon na yu fesi. A no kon na yu fesi. Yu ferstan? A dido dido un mus sabi taki unu mus yepi unsrefi. Taki den wan san abi den papa nanga den mama bakru of yorka musu firi densrefi fri èn den kon gewoon libisma, dati den no e frede sani. Den no e frede den bakru nanga den yorka. Omdati, sanede mi e taki dati, na san dati e psa nanga furu brada nanga sisa taki den frede. Den no sabi san den musu du. Yu ferstan? Den no sabi fa den mus waka. Den no sabi fa den mus tyari den. Sonten, sonten, efu mi taki den mus tyari leki fa den tyari den kon san na tata seni gi den, dan mi o taki no, a no a srefi fasi. A difrenti. Dan sonten a kon na mi ede taki, ya, ma san e psa nanga den konfo srefi san na tata seni kon, fa? Den konfo dati de. Den de yo. Ma na bakru no de na fesi, omdati sanede na famiri poti en so. Te yu go teki, yu famiri go teki. Toch? Tyaka san kon, want yu feni taki den konfo san yu abi no man du san yu wani. Of yu no abi ten. Dan san o psa, den konfo go na sei, den no go, den no mopo fu yu, den no gwe na den posu baka pe den mopo. No, den o de nanga yu. Ma den now, yu leki libisma, leki konfo, leki yorka, yu musu sabi taki, yu musu taki nanga bakru of a yorka taki luku no. Yu de, yu kon, famiri tyari yu kon, famiri gi mi yu leki pikin, mi na yu pikin, ma yu mus sabi Nana Tata ben de bifo yu. Èn Nana Tata meki yu, èn yu na wan pikin fu Nana Tata, èn wi alamala na wan pikin fu Nana Tata. Ma den konfo san de na mi, den na a fesi, yu mus sabi presi. Yu no musu prei basi na ini mi, èn yu no mus prei mi basi. Yu ferstan? Yu no mus tyari bruya kon na mi. Efu yu de, fa yu taki taki, fa yu de, leki papa of leki mama, dan yu mus tyari mi leki wan mama, leki papa. Ma yu no mus tyari mi bruya, want efu yu wani tyari mi bruya, dan mi no wani yu. Dan betre mi nanga yu no de. Yu ferstan? Èn dati na wan sani san un mus leri den, èn taigi den èn den sabi. Want te yu no taki, dan den o du san den wani. Èn te yu abi den, yu poti den na wroko. Na leki te yu abi, leki fa den konfo de na yu, yu poti den konfo na wroko. Yu mus taki nanga yusrefi taki, ei, so, so, so san yu wani, fa yu wani. Èn fa ala sani mus go. Sonten o go na yu fasi, sonten o no go na yu fasi. Ferstan, brada sisa? Èn dido dido, wi alamala, san mi o taigi un tide, fu koti a pisi tori disi, taki wi leki libisama, sonten, sonten, wi e denki taki un kan bepaal. Te un kon bigi, un kan bepaal, un kan du san un wani. Ma fanafu bere kon, kon tron 1 yari, 2 yari, 3 yari, a no wi e bepaal. A den bigi sama fu unu e bepaal san wi e du. Yu ferstan? A den bigi, sonten, sonten, den konfo fu yusrefi, sonten, sonten, den no wani en. Dan sonten, sonten den sabi pe den kan go seri yu. Den sabi suma den piki na bere taki, ei, wi o piki dati, wi o du dati, wi o dati. Èn dido dido, sonten, sonten, wi sa abi den mama nanga den papa disi bakru. Sonten, sonten, den konfo fu unu srefi e feti nanga bakru. Omdat sanede, a bakru disi wani prei basi, ma ini a goro fu yu, sonten, sonten, yu abi wan puku, yu abi wan kromanti san tranga, san taki no, yu no e kon prei mi basi. Yu kan de, ma yu no prei mi basi. Yu ferstan? Dan sonten, sonten, dan a bakru now wani meki trobi, dan sonten, sonten, yu leki libisma, yu e kisi ede ati, yu de agressief, yu wani feti, ala sortu sani, omdat san ede, ini a geestelijke werk, yu no man si san e pasa dape. Èn sonten te den sani dati e pasa, dan yu leki obiaman now mus kon seti na tori disi, taki nanga bakru, taki nanga den konfo, wasi den, gi a konfo san a wani, èn taki nanga en taki luku so yu waka, so yu waka, so yu waka. Yu ferstan? Dan sonten, sonten, a bakru o teki en presi. A no sonten, a bakru musu teki en presi. Ma no kon tumsi furu na a voorgrond, na te yu abi en fanowdu, yu e kari en kon. Want den wan sani dan den e waka lawlaw, zomaar, zomaar den dede bari, zomaar, zomaar den dede kon. No, a no mag. A sani dati no mag. Efu a wan boskopu fu taigi yu o waka kon of taigi yu wan fasi, ma te yu musu du wan sani of aksi wan sani, dan yu e kari en kon, dan a waka kon. Yu ferstan? Ma na te ala sani seti na fasi, yu nanga en, nanga obiaman kruderi na fasi, sonten yu wan kan kruderi nanga en, èn poti en na fasi san yu wani, fa yu wani, na so a mus de. Ma brada sisa, un mus sabi vanaf tide, unu san abi wan mama, wan papa bakru. Un sori en altijd taki, na a fasi fa yu wani en, a fasi fa a mus tyari yu, a mus tyari yu leki wan mama of wan papa, ma na wan bun fasi a mus tyari yu. Èn yu wani tron wan nanga en. Dati yu wani un mus du. Ma un no kan wasi en puru, un no kan pikri en, yu no kan du neks nanga en. Efu wan man taigi yu taki a o du dati nanga en, yu kan taigi en meki a gwe. Brada sisa, disi ben de a program Akomfo na wi sani. Ik ben Gino Vient. Kantasi Obia. En nen na Titi. Èn mi e taki un alamala grantangi fu kon tide na fesi, na a radio, a tv, a laptop. Fu kon arki a program disi pe un de. Mi e bari wan bigi odi. Èn dan mi e leisi den groetjes tapu YouTube even. San en nen, Alkaline Helly Junior, odi odi. Romy Croydon, odi odi. Ya, na Romy Croydon, odi odi. Saskia Ada, odi odi. Ivan Fabus, odi odi. Alkaline same thing, odi odi. Ya, na Alkaline Helly Junior, odi odi. Nesta, Nesta, odi odi. Cynthia Rupchan, odi odi. Jim Lawrence, odi odi. Letitia Goreng, odi odi. Yvonne Young, odi odi. Glenda Meinas, odi odi. Melan van der Veer, moeder, moeder, dape na Swallow, odi odi. Frans Cairo, odi odi. August Alexander, odi odi. John, John, dape na Swallow, odi odi. Sandra Palace, odi odi. Gerald Ford, odi odi. JV Star, odi odi. Melan van der Veer weer, odi odi. Karina Sanma Peetje, odi odi. Dati na Karen, odi odi odi. Marsa Huises, odi odi. Freko Slager, odi odi. Mundo Mundo, odi odi. Respeki grani nanga sakafasi. Mona Lisa, odi odi. Bay, odi odi. Marlene Mau, odi odi. Brebi van der Veer, odi, dape ini Groningen. Orlando Steinbach, dape na ini België, odi odi. Marjo Springer, odi odi. Respeki, respeki. Shirley Hill, odi odi. Olivia Ivans, odi odi. Groetjes, groetjes. Mayana Nana Ama, odi odi. Rinya Helen Nelstein, odi odi. Peter Knack, Karen, odi odi. John Held, odi odi. Veldwijk Georgina, odi odi. Meike Veldwijk, odi odi. Marlene Mau, odi odi weer. En Ricardo Baugard, odi odi. Brada nanga sisa, disi ben de ala den sma san mi si tapu Facebook, YouTube. Mi e bari un dape wan bigi odi, lespeki grani, den nen san mi no kari. Ik wens jullie allemaal een prettige zondagmiddag, zondagavond, pe un de, grani grani. En Robbie Morgenstern, odi odi. Brada, mi de, mi de, mi de, ala sani switi switi. En ala sma dape, mi e taki un grantangi, mi e gi den konfo fu un grantangi, lespeki nanga sakafasi di un teki a ten fu tyari un asi kon arki na program Akomfo na wi sani. Mensen, please, please, un share a program, gi mi thumb up tapu YouTube en Facebook, un share en, brada nanga sisa. Dati mi wani aksi unu. A so mi e bari un dape wan bigi odi ini a nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profeti, profeti, dati na mi. Mi na pikin fu pikin, mi na pikin fu gron, mi na pikin fu busi, mi na pikin fu liba, mi na pikin fu loktu, mi na pikin fu sabana, e bari odi gi ini den bigi sama fu unu, anga ini gi unu, anga lespeki nanga sakafasi. Johnny Jamelo, odi, odi, dape tapu Facebook, brada sisa. Odi, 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 teki a sonde. Odi, odi.